Dả chên, dả cà lăng thả nải đê nả. Dả chên nả dú, dú. Au khám nả nè. Chên túc sư, túc sư dả sụt đê. Chên hả đê. Nó pay, au dả lông đê lo, hẳn lo, măn dả hao chên, túc sư dả sụt nè. Hao ma ni, thủ chên kéng, lo chên kéng, lo chên thả, ni sả đê dả năm nả. Hả? Pay giỏi lắm bà mẹ. Chỉ không tin. Cái tắc pay ư, lao đấy. Kiêu chăng bớc chân khảu pắc tăng, phủ cha con nó nằm bớc chân khảu pắc tu, phủ thầy cha phá bớ năng chúc kỳ, bên tu. Cha thấy năng ngày vàng bên kép cha pháp mà bên phế bà hử đây cha thấy nóng bên pay bên nằm. Nà nảy năm tin cùng tin chả pa nảy mò nà sinh tung không nảy năm tin cùng đuôi đổ tê. Phiêu nhang sinh tướng khăm kơ nà luận khai thác kơ nà nam sinh tướng khăm kơ nà la khai tui pắc mạ phốc tua bần khao xa cười. Kiêu đam đinh ta, kiêu dân kơ nà nam đam mó ca bình quân nà đô đô. Tô kiêu nhang tiêu gáo trong tham bưng cốc pháp còn nam tiêu gáo thì giá bá chu hà thầy. Tiêu gáo trong tham bưng thầy tạo thì giá tạo thiên thầy tiêu gáo trong tham bưng thầy pháp thì giá bá thầy thiên. Kiêu tiêu gáo trong tham bưng bình đá tiêu gáo thì giá bá bình kiêu lúc kiêu thiên linh mà nhà vua. Qua năm đêm đêm quân nhà vàng đêm đêm ba từng sang đêm quan từng bộ đêm đêm mà sư ông. Đêm đó ca bình quân năng sư phụ đêm đêm ba thầy là cha đêm đêm quan thầy đô. Đêm đó ca bình ba con năm bình quan đô kiêu bình ba đô kiêu thiên đô đêm bình quan con năm thiên tay. Thiên tướng mạ phúc cô lô thiên tướng bình nhà cha thân con bình lúc một thân ta theo bình con năm thân theo. Mạ kiêu ăn đi đô đô kiêu ngày ngày mạ kiêu thiên nhà con du tông ngày căn mà. Đô đô kín nhà đa tông na năng căn lại đô kiêu ao câu tô cội đô con năm câu câu đàn cội mà. Ôi mưa các bình luông sư qua ôi mưa bình bạ buông ôi bình chân du vàng ôi bình na tương sang ôi bình quan tương ôi bình na na sư ông ôi mưa các bình quân sư phụ ôi bình bạ thầy cha ôi mưa các bình quan thầy tư. Ôi bình mạ đô cam bình quan con điêu bình mạ đô kiêu thiên đô ôi bình quan con năm thiên tay ôi tương mạ phúc cô bình đô thiên tư. Nhà cha nhang ôi con bình đúc mò na ôi thiêu bình con năm ôi liêu. Mạ kiêu a đi đi đô lông kiêu ngày ngày mạ kiêu hàng bảy hàng ba đô lông kiêu hàng năm hàng ơi. Mạ kiêu hàng bảy bên cùng đô lông kiêu hàng năm bên tôi tu thầy đi tu thầy hết ta tu. Tu đô lông ơi tu lông hết tôi lông kiêu sắp mạ ác ma đẩy đô na. tôm côn nẳng khắp lư rung mi đe đe dum da dum da. Ác pi nhún nhau ta kiên đơ rung mi nhún tôm tắc nả đu kiêu sắp ma ác pi qua côn nẳng khắp lư rung a ra đu. Kiêu năng khăm mọc khai chếp pưng bưng win chếp chếp pau tham hom sếc nhạ bu chếp pau pết tôm thử nhà ba. Hom thử tham cân bế khôm sếc pết tôm cân nà. Khi thử khâu nà sắc sắc si khâu mắc tha. Kiêu tộc thử pháp đi mà có nó năm tộc thử ta đăng ép tộc mưa khi thử kiêu đã lấy lắc thử pháp mưa đau à đi. Tộc mưa khi thử thiên đà đau lê đô kiêu mi thử sếc chê bà ư con nà mi thử ta cho nó bộ biên chế. Chếp pau nhăng đuôi cô kim cân đuôi mâm bang bạc cân xin bạc chếp pau nhăng bang bạc xin cân kim cân xin phản bang bạc cân bang bạc xin. Kim cân cân kim cân xuôi xa đu kiêu biên chếp bự qua con làm biên chếp qua na đu. Đu kiêu nhăng tính tính vòng phản con làm bảo tính đàn na vòng đi. Ngao khăn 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 chi ơi khăn ta mơ thăm khăn na chết thế keng. Đi lăng ngao lăng ơi tin su câu a tin khăn lăng ma đuổi quan ban khăn khăn lăng đuổi đuổi chủ. Ui năng năng ma bộ dàn ban khăn năng năng đưa ra ra dọn các cái bính ma phụ khăn bính quản phụ. Đô kiêu công phố bí bơ qua con nam phụ khăn đa rồi đô kiêu nhằng đi chấp nhận bài. Con nam nhằng chấp tay phụ tạ chính ngân nhà cha cai nạn thì thư ưng thì thư năng ba, tui nam cha ư năng lư san lư hiu. Tê khân khải siết sang khân tăng siết khải tê nan năng sa khăn đương tê. Siết tê đi khỏi ma cha ơi ta đi mau khỏi lai đô kiêu cũng chấp bên phụ ta thấy thơ bơi qua. Con nam cũng cha tê phụ mai tê cha đa đô. Ma bơ na. Báu lốc bốc nả qua nả nả khỏi khỏi dú ti thổ công không thổ ti cốn cá không sao cốn bản. Cốn lốc cốn lan cốn nam cốn ự lốc bốc chu dáng lốc lan chu hŏ hả. Cốn pét ké tơ cán mô vai tơ làng mô dú ti thổ công không thổ ti phứt băn va xã mư băn cốn nhăng sau ai khảu tháo son nỏ khảu nả thăm ai vì nả khả mai vì lăng. Để phàm khảu ti mên ai cái mư dú. Măn chính mi lòng cốn cá ra sẹc tú gần bí để mình kể cá sẹc bí bình an tú gần bí mát mẻ. Măn kháy mơ kí tăng sướng khảu sắm hả, kí nhăn măn khảu tuần. Dú ti thổ công không thổ ti. Au ma khảu tú lời khảu chắn. Ắt mơ kí ngô đảo quan sướng mừng quan xã với tú gần chính để mình kể cá sẹc chính để bình an. Mà được bốc ni khốp khảu khiến nên súng khảu hàn hàn pí súng ma hàn khốp súng khảu. Khăn bí tăng đảy siu cường khăn lắm siu lạc tổng nà mừng tổng đảy păn xá tổng nà păn đồng tổng hải ngũ xá tổng nà hùng háo. Mơ khỏi hạ pay nảy lê đá wa pay nảy lê thú giáo thêm mì lăng bính ma khảu tú nằm khỏi xá bính quan khảu tú nhà khỏi xếp khỏi thổ thốt mơ chúc ỉ khỏi ai ngày vàng khỏi dú hả. Dú nhăng nhất xã đi bưng nhà. Nó làm nhăng bưng bưng kín ra đô kiều khăm ô khải phùng hùng hùng phùng xã. Phùng mưa cần xin phá cơ phùng bằng bạc xin cần phùng mưa của kim ngân đã xin phán. Vang bạc xin phán phùng thường kim ngân tròn kim ngân phùng mưa. Cô tí ơi, quay về mưa mà tăng quay răng mưa lòng ngào bật khẩu quan quay văn khẩu cung bật mưa đinh đinh mưa tàn. Mưa đúng nói ra hai đúng là nhá, bật đất xa tiêu bà khắp tiếp bên cầu khấn mở mà thêm. Thêm thêm khi khăn lên ba hử bản đi thăm tiếp lục mình à, chính khi tiếp với lục mình ba đồ. Ban đi mà đôi, pa cam chỗ văn khoăn mà đôi, cô thêm bê khoăn đôi là mi ơi. Bính ma nhăng phu khăn bính quan phu, vi ơi khăn năng mạ bê quan văn khăn ký lục bốc ơi, chủ giang khăn năng là đôi chủ. Cô vi ao lăng ơi, học chủ học tin, học cô tí bơ qua văn khăn lục cô công đa đôi. Siết mơ khâu khai đăng đăm cha nhà pô đăm mò chu giang đăm cha tin chu ổ. Pô đăm ơi quay khai tu thùng phak, phak kinh pô đuổi bên lai đuổi bên đa tam pô đăm tin binh cầm chuối dân quyết tam ma. Tin binh cầm chuối băng lo quyết dân quyết tam quát chọ thế tum quyết tam ngân tin sức quyết tam quát đi hương tam ngân đi xa. Xa nê na mi lô đăng đăm, hương nê na mi tâm na đăng mơ xa lô kiu siết mau hương con nam xê thấy. Siết khay nhăng ê lốc bốc mân nơi họ lăng ê chu giang, nam trai mân cung lăng, a nhi số. Lúc băng lúc bảo ta nhi pên hải chứ mi. Đây 32 ปี đến tôi pên hải lại sao? Chưng lăng mi pinh chăng đang lô, lốc bốc mân chưng mi khay chăng sáp cả. Pinh bô đây khay na tuân na chắc quyết tay tỉ hở chưng hở khay nhật để chấp đăng khay khay đăng ta. Tô muôn đọt tụ chơ, văn này hơi khâu nằm bùa mân chưng lăng mi gã khâu khước mà văn. Lốc bốc mò chưng ơi cắm khâu than mà sưng, khúc pháp không toàn thầy nông hò. Đi khăn khai năng ơi siết mau bể khăn tang siết khay ơi. Siết mưa nhăng ơi kia năng tự lục bên lan ô, siết mưa nhăng tự nam bên nữ mi hóc số hóc bên nó chở số hở khẩu bên bên nơ bên khâu hán. Siết mưa nhăng tu thâu bên nọ nặng chủ giang đang bên cung năng thi số cung đây rồi hạ thiết hóc đi đến tuổi. Năng mê thâu bên cung họ năng vi giang. Học sinh vi đó sửa là. Mê thâu bên nọ lạc giang, thiếu nữ bên qua đang cung đang thi số. Ê, đây phải học thức quê, để hạ thức học đi đến tuổi. Trong phu sĩ nhi thiếp bên chinh cung tuổi cùng điên, những siết mơ lốc bốc bên nơi pắn ma và pắn lốc. Lốc bốc bên nọ năng chủ giang nam cha nhi số đây 32 ปี đến tuổi lốc bốc diêu ma đu diêu khẩu. Mê đu chinh chinh đi nào. Là lốc bốc bên nọ vi giang. Vi tài sĩ nào. Diêu nữ bên qua đang hạ số cùng này, đang người 32 ปี đến tuổi. Trong phu sĩ nhi thiếp, ơi, cũng tuổi cũng niên na. Năng sên mơ lộc bốc mân lo năng chu da, năm chai mân nhật sổ đảy chết ti đin khộp lăn bốc ơi, lộc bốc mân chu da. Ơ nư mân qua đang năng nhi sổ đảy tham ti đin khộp ơi. Sên mơ năng ơi, hốc sổ hốc tiền na. Sên hốc sổ a chu nghiêm sên tao la hốc tiền cho da. Cô đăm ơi, cũng thiếp văn văn đây mà quả cô văn đây đây cũng chế ngốt đầu năm xuân sang đầu mùa xuân số đầu năm tháng giêng năm ơi. Cũng năng văn ơi la răng ơi, nhật một ơi, chế đi nhà, một văn năng ơi, ơi, nhị nhất nhất tay đây ngay tại đi. Ơi, chính ơi, năng chu ký chính tha thiên công thiên phổ màu họ năng chu giang năng ngày mà chính kiến. Cốc mơ mi ở chỗ mi thầy, pháp chế pháp xâm xương thầy sâu thầy thương ngồi. Mơ đăm kê đăm muôn mơ đăm lục đăm đan đăm năm đăm lử đăm hậu đăm mang năng chu ký, pên phai năng ngay mang pên phung. Quay má bát ta khai sông hàng khai tu gốc sông bưng. Thế lô gơ bêng chu khâu xa, chính nhân nó hương và khâu xét. Xét mơ nhang lô khai tạo quân đình chang lô biết bỏ chu nhang tạo quân chu hò. Lô biết mở quân tu luôn sóng băng cha tặng sóng ăn. Tăng hết bế kinh dai pô ngài đi kinh cô nữ hết bữa nhang tu tí lộc tung bừng ông tí. Ông tí hổ lộc tông tí, tông tí năng người hạp ta ma tai hùng. Quay văn năng chu ký quân ba năng ngài vàng quân bốc, quân đỏ ký lộc bốc chu giang lộc can chu hò. Người ma bát ta khai thông hàng khai tu thông bừng chính nhân nâu hương cụ khâu xa hương bà khâu siết ta. Không kêu hù lộc mà thông thị, pê khi tăng người cùng năng hạp ta ma tai hùng. Không dù khai tàu quân đình trang ô biết phổ chu giang tàu quân chu hò, môi tí môi khâu xa môi cư nhà khâu siết ta. Siết mơ khân phú bà thinh đinh cư bà để họ chu giang mơ căn sinh chỉ số. Văn quan cùng người thân bốc cùng ma ma đồng đầy ma thuyết tôi học thi điện tuổi. Bát ba ta khai thông hàng cây tu thông bừng chính nhân nó hương cụ khẩu xa hương bà khẩu siết. Siết mơ khân phú bà thinh đinh cư bà để. Bà để păn xa đào tiểu cản sinh păn đan nông khai nản păng nông tăng nản để. Bát ba ta khai thông hàng cây tu thông bừng. Siết mơ nhang lô phú ba thinh đinh cư bà đê, bà đê hộ lạc giang mơ căn sinh chỉ số. Bà đê quân quân dù bưng năng bưng lai bưng tai bưng ta bưng păn bưng bưng ma ma nông đảy ô, cũng đảy hại hạ thuyết bốc pi đin tôi. Siết mơ bà đê chu giang căn sinh lăng nhị số. Păn bốc nông ma ma nông đảy ô, đảy tham thuyết nhị pi đin tôi. Bà đê cũng hò lăng, lăng nhị giang căn sinh hạ số. Bà đê lư bưng năng bưng lai păn đê bốc lư bốc đê nga, păn bốc nông ma ma nông đảy cũng đảy ô, tham thuyết nhị pi lăng đin tôi. Ma ba ta khai thông ngang khai tu thông bơ. Nhân nâu tu khâu xa hương ba ra khâu siết ta. Siết bơ khâu lươn cha tăng lăng cha chung bơ khâu cớ nhà giả sư khâu chăn siết bơ khâu năng năm cha ô chính. Thủ công này phàm với hả? Đây, mình ha, cuộc mình hay khuyên bên đấy à? Có bên này, sau hay khó nã, thá sau nó khó nã, với thảm mạy với nà, khám mạy với lắng mình. Để phàm của ăn thủ công mình khéo mình sướng mà. Này khẩu thủ công mình mà đấy. Mình tính chủ số, tạo chủ số nào, tính chủ số nào, lại thủ công đi. Thủ công mình để quay đấy. Hả? Thì cái lắm. Thì cái năm này, cái lắm. Ô, thì cái, hắc tăng thì áo đế. Thì hát nó thử mà thì nè. Đó, sẽ với nhau mà, nhưng chắc mà thì. Cái hát nó thử.